Attenzione, chisto è nu video interattivo, che significa? Significa che voi mo vi guardate 'o video, però arrivato a un certo punto 'ata decidere vuje chello che adda fa Carolina, quindi 'ata cliccà 'ncopp 'e scelte, però si state 'a copp 'o cellulare 'e scelte 'e truvate dint 'a descrizione d' 'o video, ve metto 'o nomme d' 'a risposta e ve metto 'o link a fianco arò 'ata cliccà, m'arraccumann. T'aggia scattata! Agno, ma quando fatto? Ah no, chi ti vuoi fare? Oh, ma che stai dicendo? Chi è? Chi? Stavo qua fuori! Ma perché? Ma che ne saccio? Aspetta, ma perché? Dove davo? Dove davo? Aspettate, ma voi davo, ma perché? Non c'è miseria, non... Ma che è successo, no? Ehi, e chi sei tu? Io ti pago la mia, zio, fammi lasciare, non si va! Zavata a me!